Kalahngan koaros, oh koarusie me iang ket de patoh nan sapwellimatail kapokon en sih pahr 2026. Kaselehlie maing ko. Sapwellimatail oaralapo e mahsanih, Marekeiso nan Pedeni. Marekeiso nan Pedeni. Sapwellimatail wasahn kaweid me kilkilang nan rongamwahu en Madiu 26, iretikitik 6 lel 13, e kasalehiong kitail duwen Sises ah ketiket ni imwen Saimon ohl tokotoko. A iet riemen ahpw kohla oh keiehkihdi Sises lehpwei laud oh pwohmwahu ieu. Maing ko, sapwellimatail wasahn kaweid kasalehiong kitail me sapwellimen Sises wahnpoaron ko mwarohngkihda dahme wiawi. Irail patohwan dahme leh wia kaukihla, a e soh netila oh mwohni kan kohiong irail me semwehmwe kan. Maing ko, sapwellimatail oaralap en ansou kiset e inenen kesempwalohng kitail pwehki oaralap e kin pwaradahte nan Easter. A nan pahr et oaralap pwarada nan kidek en sih. Met e kasalehiong kitail sihn Pohnpei koaros, de kitail koaros nan mwomwohdiso nan Pohnpei rahnwet, me miehte mehkot, miehte mehkot me kitail saik kaunsekiong de mweidohng Sises en ketin sapwellimanikihda ni mehlel. Marekeiso nan Pedeni. Marekeiso nan Pedeni, wasa me liho kalusala oh mweidala ah mehkoaros pwe Sises en ketin sapwellimanikihda. A rahnwet, e solahr pahn marekeiso nan Pedeni, ahpw e pahn uhd marekeiso nan nohno en mwomwohdiso. Pwe iei wasa kiset de ansou kiset me Sises ketin kupwurki komwi oh ngehi, kitail en mweidohng ih atail katoutou koaros pwe en ketin sapwellimanikihda. A ia duwen komwi oh ngehi rahnwet? Kitail sohte men iang duwehte liho me saledekla oh komourala ansowohte. Ma komw men komourla, a Sises ketin mahsanih nan Madiu 11, iretikitik 28, kumwail me pwangadahr oh tohtohkihlahr amwail mehn wisik kan, kumwail kohdo rehi, a I ahpw pahn kakommoalei-kumwailla. Kalahngan. Kauno Koht en ketin kapaiada sapwellime mahsen oh en ketin kasone nan ehuehu komwi kan. Kitail song ketikihla mwuritail kan ansou. Ni soutik en rahn Kauno, soutik mwohn Palm Sunday, Sises ketiket rehn keriau, Lasarus, Meri, oh Marda. Met rahn ekei mwurin E pil kin kohwahki soumwahu tohto. Manaman en Kauno pil kasohrasang soumwahu suwedwed rehn Saimon. Pwohng wet wia pwohng inenen kaperen ong Lasarus oh Saimon. Ahi pahn kapwurehng kitail dohng Meri, ih me wia inentehn rongamwahu wet. Nan en Sises ah ketin mahmahsen oh padapadahk ong irail ko me iang patohsang, Meri inenen poadidiong oh sohpeiong. Ni ah kalkarongehr Sises eh padahk kan, e wia kolokol pwoatolin lehpwo mwahu, lehpwo mwahu ieu nan peh. Pwoatol wet wiawihkihda alapasto, takai pwetepwet kesempwal ieu, me kin mih, kitail pahn kak diar ni tiahk, mwaremwaren pah oh soangen kapwat teikan rahn pwukat. Soangen pwoatol wet wiawihkihda takai pwetepwet kesempwal wet, oh lehpwo mwahu me kin aude, me inenen pweilaud me dene pweinen lehpwo mwahu wet mih ni uwen salerein sounpar ehu. Rahnwet nan Pohnpei, average salary en kitail tohndoadoahk kan anahne mih ni tala 800. Kaidehn pwehkihte lehpwo mwahu wet e pweilaud, ahpw e pil wia sohso, sohso ieu me kak tohrohr lelehr rehn Meri. Uwen pweilaud oh kesempwal en lehpwo mwahu wet kapwalang iei ihte wiepe pwehn kepda. Ni sohpeikasal, Meri kapwalang pwoatol, pwoatol en lehpwo, oh keiehdiong pohn katapan mehn Sises. Lehpwo mwahu wet ahpw keredi ni silangih oh leldiong alialuwehr. Meri ahpw patohdo pohn pwel oh limwihkihda piten loamehko aluweluwen Kauno. Pwoh mwahu en lehpwo ahpw kipehdi wasa koaros. Meri sohte peikasalki pweilaud en lehpwo. E sohte kedirepwki dahme mehteikan pahn ndahki ah mwekid wet. E sohte mweidehng mehkot en irehdi sang ah kak koaros en pwongih oh kalinganahda luhwen Kauno. Soangen wiepen pwongih oh kalinganahda Kauno ni sohpeiek pahieu me Meri kasalehiong kitail rahnwet. E pwongih oh kalinganahda Kauno ni sohpeikasal. E pwongih oh kalinganahda Kauno ni pein ah salehda oh sohte idawehn koasoandi tohrohr. E pwongih oh kalinganahda Kauno ni mehlel oh mwakelekel. Oh e pwongih oh kalinganahda Kauno ni mohngiong unsek. Kitail kin iang pwongih oh kalinganahda mwoalen Kauno duwehte Meri. I kamehlele me tohto souleng nan tehnpas sarawi wet kin wiewia dahme Meri kasalehiong kitail mwurin souwas wet. Nan Madiu irelaud 22, iretikitik 37 lel 40, Sises ketin mahsanih, e pahn poakohng Kauno ong Koht sang nan kapehd unsek, sang ni ngehn unsek, sang ni omw lamalam koaros unsek. Ih met kosonned me keieun lapalap oh kesempwal. A me keriau en kesempwal, me rasehngete met, I pahn kapwurehiong, me rasehngete met, iei e pahn poakohng mehn pwong duwen omw kin poakohng pein omw. Kosonned riau pwukat, iei me poahsoan en pelien kosonned en Moses oh padahk en soukohp. Kauno me mahk. I kamehlele ma kitail pahn kin kapwaiada kosonned riau pwukat, ma kitail pahn kin sawaspene ahmw mehlel, kitail pahn kin sewese mehteikan ni mehlel oh sounpeikasal.